Бу ойон тахсар күннээх, охтон баранар мастаах, уолан быстар улаах орто туруу бараан дойдуга, үөһээ үрдүк айыыларбыттан ананан орто дойдуга кэллэхпит. Онон хас биирдии киһи, хас биирдии кэнчээри ыччаппыт кыра эрдэҕиттэн үөрэҕи өрө тутан үлэһит буолар туһугар кыһаллыахтаах. Хас биирдии киһи аҥарын булан, ыал буолан, этэҥҥэ үлэлээн-хамсаан олорор иһин охсуһуохтаах. Ол иһин кэлэр кэнчээри ыччаттарбыт төрүүр оҕону төлкөлөөн, иитэр сүөһүнү күрүөлээн, дьоллоох-соргулаах олоҕу олоруҥ. Үтүө күнүнэн, Любовь Иннокентьевна. Үтүө күнүнэн. Бастатан туран, учууталлар күннэринэн итиитистиҥ эҕэрдэлиибит. Уонна билигин бу буола, буола турар аҕа саастаахтар күннэринэн эмиэ итиистиҥ эҕэрдэ. Уонна эйигиттэн чуолаан биһиги кыра интервью ылааргынабыт. Ол интервьюбут диэн билигин эһиги аҕа саастаахтар бу эдэр ыччаттарга тугу сүбэлиэххит этэй диэн. Чэ, бастатан туран, коллегаларбын, ветеран учууталлары уонна билигин үлэлии сылдьар учууталлары бүгүҥҥү үөрүүлээх күнүнэн, учуутал күнүнэн эҕэрдэлиибин. Баҕарабын чэгиэн доруобуйаны, олоххо ситиһиилээх буолун, оҕолоргут бары эһиэхэ махталлаах буоллунар, бары үчүгэй, дьоллоох уһун олоҕу баҕарабын. Уонна эдэр ыччаттарга тугу баҕарыам этэй? Бастатан туран, үчүгэйдик үөрэнин. Үөрэх баар буоллаҕына, туох баар специальность барыта эһиэхэ аһаҕас буолуоҕа уонна наһаа үчүгэй холобур бэйэҕит талбыт үөрэххитигэр киирэҥҥит үөрэннэххитинэ, бары обществоҕа туһалаах дьон буолан улаатыаххыт. Иккиһинэн буоллаҕына, бу эһиги бу билигин үлэлии сылдьар улахан дьоҥҥо, учууталларгытыгар даҕаны, төрөппүттэргэр даҕаны кырдьаҕас поколениеҕа наһаа үчүгэйдик убаастабыллаахтык сыһыан наада эдэр ыччат өттүттэн. Билиҥҥи эдэр ыччат сүрдээх кэскиллээх бириэмэҕэ олорор, бары компьютер, телефон, ол-бу смартфон иҥин барытын баһылаан олороллор, ол иһин сүрдээх билиилээхтэр эдэр ыччаттар. Ол иһин мин баҕарыам этэ эдэр ыччаттарга өссө үчүгэйдик чэгиэн-чэбдик доруобуйаны чөл олоҕу тутуһун, спорду сайыннарын. Холобура, спортсмен оҕолор наһаа үчүгэйдик холобур олоххо ситиһиилээх буолаллар. Мин бэйэм даҕаны холобур бэйэм туохпуттан били олохпуттан пример ыллахпына миэхэ холобур үөрэммит спорка теннискэ дьиут оҕолор бары ситиһиилээхтэр. Инник оҕолор бары бары сыаллаах буолаллар. Онон эдэр ыччаттарга этиим этэ. Эһиги бэйэҕитигэр олоххутугар туох эрэ үчүгэй сыалла туруорунан. Уонна ол сыалгытын ситиһэргэ бары үлэлээн. Холобура ол курдук эһиги чөл олоҕу тутуһун, үөрэххитин кытаатын, Холобура, талбыт үрэххитигэр киирэн үчүгэй специалист буолан, обществоҕа туһалаах дьон буолар буоларгытыгар баҕарабын.